pagi teman-teman, kembali lagi di channel Rumah Merpati. Semoga teman-teman dalam keadaan sehat dan juga berlimpahan rezeki. Amin. Oke teman-teman, di video kali ini saya sudah memegang merpati betina hitam. Ini adalah indukan baru di Rumah Merpati. Kebetulan merpatinya ini kayaknya flu teman-teman. Bisa saya dekatkan dulu dengan mikrofon agar suaranya jelas. Nah, sudah kedengaran suaranya. Sudah, ya. Ini saya tahunya dia itu baru kemarin, kita lihat flu. Nah, di sini Rumah Merpati akan memberikan sedikit tips atau cara mengobati merpati yang terkena flu. Ini dengan obat yang sangat simpel sekali dan sangat murah dan juga mudah didapatkan, yang pastinya manjur. Teman-teman, di sini obatnya cukup mudah. Kita pakai bawang putih teman-teman. Bawang putih itu 1 siung yang kecil, anak-anak bawang itu yang kecil bisa bagi 3. Ya kan saya lolokan. Nah, untuk pengobatannya bisa diberikan 1 kali sehari 3 butir, atau bisa juga 2 kali sehari, pagi dan juga malam teman-teman. Kebetulan ini tak kasih pagi karena kalau buat video malam-malam nggak kelihatan, kurang jelas. Biasanya ini kan sudah tak kasih nih pagi 3 butir. Nah, nanti malamnya itu juga tak kasih lagi 2-3 butir, 1 siung bawang kecil yang kecil tuh, 1 siung bawang yang kecil itu tak bagi 3, lakukan pagi dan juga malam hari, seperti itu. Jadi cukup mudah, cukup simple. Biasanya pengobatan seperti ini jangka waktunya bisa 3-5 hari nanti sembuhnya. Barangkali teman-teman mau coba pakai obat, misalnya obat merpati yang bisa dibeli di toko-toko online atau di toko-toko pakan ternak, itu juga bisa. Tapi yang kalau teman-teman mau coba yang herbal dan pastinya aman untuk merpati, itu teman-teman bisa pakai bawang putih. Cukup 1 siung bawang putih yang kecil itu diberikan pagi dan malam hari, itu selama merpati itu flu sampai sembuh nanti kira-kira. Jadi dipantau terus, misalkan 3 hari udah sembuh, udah dihentikan. Kalau misalkan 5 hari baru sembuh, itu udah dihentikan. Seperti itu teman-teman. Tips dari Rumah Merpati mungkin sekian saja. Video ini dapat saya buat dan dapat saya bagikan pengalaman kepada teman-teman. Ini yang terus nih.